Luyaluqhwalela ngakumbi uqoqosho lweli loMzantsi Afrika kwikota yokugqibela yalonyaka ophelileyo. Uqoqosho lweli lungene kwiqondo lokudodobala. Olu qoqosho kulonyaka uphelileyo luhlume nje ngomyinge we-0.2%. Kukhangeleka ngathi azikazuphela iingxaki zokudodobala koqoqosho lweli. Amacandelo achaphazeleke ngamandla kwikota esine lelezothutho, elezoqhagamshelwano kunye nelezorhwebo. Unjingalwazi Jenny Rousseau wecandelo lezoshishino kwiYunivesithi yaseWits uthi ucimicimi wombane nawo unechaphaza elibi kuqoqosho lweli. Uthi kuza kuba nzima nakwabo basakhangela imisebenzi. Growth of 0.2% and high population growth, it follows automatically that the unemployment problem in South Africa will continue to grow. People will battle to find jobs. So we need to have plans to get this economy to grow much faster, much more rapidly. Umvelelo Mbanjo neminyaka e-45 ubudala uthi uyaluva ulwamvila lokungaphangeli. Amatoko kona kunzima ngoba umuntu uthola lama-agent nakhona kuma-agent awusebenzi isikhathi esiningi nje. Urhulumente uthi ulindele uhlumo olubalelwa kumyinge we-0.9% kulonyaka nangona ekwanqwala kwelokokuba i-coronavirus inechaphaza elibi kurhwebelwano. We projected the growth of 0.9% for our economy. With this coronavirus, we think that we may not realize that growth. Nanjengoko lusiya ludodobala uqoqosho, norhulumente kulindeleke ukuba angenzi ingeniso.